Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kesinlikle bilmeniz gereken bilgiler part 3. Bu tarz videolarımı, önceki videolarımı gerçekten sevdiğinizi ve işinize yaradığını düşünüyorum. Şimdi sizlere de part 3'ünü çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de dün akşam chatte abilere, arkadaşlara sordum ben. Hani arka planda gerçekten gözükmeyen build'ler var. Çok güzel build'ler var. İşte adamlar yapıyor build, YouTube'a yüklüyor ama kimse görmüyor o build'leri. Hani ben sürekli gezdiğim, araştırdığım için yani gerçekten çok güzel build'ler var. Sizlere o build'leri paylaşayım mı? Hani bunu gerçekten bu konuda parantez içinde söylüyorum. Hani bu konu hakkında yorumunuzu gerçekten bekliyorum. Hani paylaşayım mı, paylaşmayayım mı? Çünkü gerçekten çok güzel build'ler var ve sizlerde çoğu kişi build arıyor, işte o build'in site linkini arıyor. O sizlere paylaştığım build'in, yani adamın çektiği videodaki build'in site linkiyle beraber açıklama kısmına bırakırım. Siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu konu hakkında gerçekten yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Chat'teki işte abiler olur, güzel olur falan dediler. Sizin de yorumunuzu bekliyorum yayına gelmeyen arkadaşlar için. Şimdi kanalıma abone olmayı, onu söyledim herhalde. Söyledim, pardon, özür dilerim. Şimdi gelelim konumuza. Seviye, item seviyesi. Arkadaşlar şimdi artık önceden itemlerin seviyesi sadece 80. seviyeydi. Bundan sonraki süreçte itemlerinizi artı bastığınız zaman itemlerinizin seviyesi yükseliyor. Bak mesela benim Harley Quinn'im artı 12 seviye ve 90. seviye gerekli diyor. Hani bunu çoğu arkadaş soruyordu. O yüzden item artı basınca seviyesi yükseliyor arkadaşlar. Bak bu da 90. seviye. Bu kaçmış? Bak bu 80. seviye. Artı kaç bu? Artı 8. İşte artı 9, 10, 11, 12'den sonra 90. seviyeye geçiyor item arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bak bu da 90. seviye. O değişiyor. Haberiniz olsun. O yüzden artık 90. seviye itemlerimiz var. Tamam mı? Şimdi gelelim ikincisine. Pit. Arkadaşlar benimle muhabbeti geçti bunun. Şöyle bir durum var. Abi ben artı basamıyorum. Nasıl artı basacağım? Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar 46. kademe kabus zindanı üstü. Bak üstü. 46. kademe üstü. Kabus zindanı bitirmeniz gerekiyor. Tamam, bak şu kabus mühürleriyle e, 49 yapabilirsiniz, 51 yapabilirsiniz, fark etmez. Bitirdikten sonra pite geliyorsunuz. Bu taşa tıklıyorsunuz. Burada siz birinci kademeye giriyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra size artı basma malzemesi düşüyor. Sonra demircide artı basmanız açılıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim asıl konumuza. Çünkü bu soruyu çok soruluyor. O yüzden bunu da dipnot olarak cevaplamak istedim. Şimdi pitte en verimli kademe kaç? Arkadaşlar pitte en verimli kademe 100'dür. Bence benim şahsi düşüncem. Çünkü 100. kademeyi yaptığınız zaman sizlere 50 tane vermesi lazım şu şeyden. Dur göstereyim. Şundan 50 tane veriyor arkadaşlar size. Ve piti açan kişiye daha çok malzeme düşüyor. Onu da söylemiş olayım. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. 50 tane belki daha fazla malzeme alıyorsunuz 100. kademede. O yüzden sürekli 100'ü farmlasanız daha güzel olur. Bir de ekstradan şurada dönüştürme falan var. Bunu önceki videolarımda anlattım. Buradan da dönüştürerek burada da genel olarak yapmanız lazım. Şu büyük olanlar var ya, onları dönüştürün. Çünkü 300 parça veriyor. Bunları dönüştürmek daha mantıklı arkadaşlar. Tamam, böyle yapın bence. Şimdi gelelim para kasmanın yolları. Bu sezon bildiğiniz üzere gerçekten para kasma konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz. İnanın ben hani build falan paylaşıyorum, sürekli paragonu sıfırlıyorum, bir şeyler deniyorum, yetenek ağacını sıfırlıyorum. Ne bileyim, sürekli bir şey yaptığım için ben çok para sıkıntısı çektim. Sağ olsun klandakiler olsun.
yayındakiler olsun destek oldu bana. Şimdi onların hakkını yememek lazım. O yüzden para sıkıntısını nasıl çözersiniz onu açıklayayım sizlere. Şimdi bir, Helltide yok. Bak bu benim hayattaki şansım işte, anladınız mı? 5 dakika yani, 1 saat Helltide oluyor. 5 dakika duraksıyor. Sonra yine 1 saat Helltide oluyor. Ve benim o aradaki 5 dakika şansım burada şu anda yani. Neyse, Helltide'da ayın bölgesi var ya arkadaşlar. Orada birçok item, bir sürü item düşürebilirsiniz. O yüzden orada şey yapın. Düşen itemleri gidin satın. Hani dediğim gibi çok seri, çok hızlı item kasabiliyorsunuz. Gidin o itemleri satın arkadaşlar. Öyle para kasabilirsiniz. Bir de ekstradan fısıltı ağacı yapın. Fısıltı ağacı görevlerini yaparsanız size sandık veriyor biliyorsunuz. O normal sandık alırsanız içinden 3-4 milyon çıkıyor. Eğer kırmızı sandık alırsanız içinden 10 milyon falan para çıkıyor. O yüzden fısıltı ağacı da önemli. Zaten cehennem dalgasında takılırken fısıltı ağacı görevleri de var Helltide'da. Ekstradan da fısıltı ağacı görevini yaparak iki taraflı çok seri bir şekilde para kasabilirsiniz. Hani bu taktiğimi yapın. Para ihtiyacı olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu taktiğimi yapın. Gerçekten çok güzel paralar kasabilirsiniz. Şimdi bir de ekstradan abi ben parayı nerede harcayacağım? İşte para bende 100 milyon, 200 milyon var. Arkadaşlar en basiti burada büyüleme var bir tane. Mesela şu zırh. Ben bunu büyülemem için 3500 ya 3 milyon 583 gold istiyor benden. Tamam mı? İşte para burada gidiyor arkadaşlar. Bir de artı basmana gidiyor. Gerçi artı basmanın maliyetini düşürecekler ama yine de gidiyor yani. O yüzden burada yapabilirsiniz. Ancak dur bakayım. Sizin şansınıza bir rolleyim. Hadi bakayım. Olmadı abi. Al. Bak mesela olmadı. İstediğim özellik gelmedi. Gitti 3,5 milyon para. Anladınız mı? O yüzden para biraz sıkıntı. Ondan dolayı dediğim şekilde kasabilirsiniz. Ekstradan birçok kişinin sorduğu soru, abi ben yıldızlı itemler bulamıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şans, onu söyleyeyim. Eğer şansınız varsa yıldızlı itemler düşürebilirsiniz. Şansınız yoksa yine düşürürsünüz ama normal şanslı bir kişiye göre daha az düşürürsünüz bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi ben onu nerede düşürürüm? Yine aynı şekilde Helltide'da düşürebilirsiniz. Yani ayin bölgesinde o ortadaki taşı siz açarsanız size daha fazla item düşüyor ve ekstradan yıldızlı item daha çok düşüyor. Ben çünkü itemlerin çoğunu oradan ayarladım arkadaşlar. Genel olarak hepsi oradan yani itemlerin. Yay olsun, pantolon olsun. Pantolonu bizim şey verdi, arkadaş verdiydi de. Cem abi verdiydi pantolonu. Yani genel olarak oradan şey yaptım, ayarladım itemlerimi. Dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Hani Helltide'da ayin bölgesinde takılın, gerçekten yıldızlı itemler düşüyor oradan. Oraya bakın, orada gezin derim. Pit'ten de düşüyor ama Pit'in yüksek kademelerine gitmeniz lazım. Sonra geldik Uber nereden düşer? Şimdi en çok sorulan sorulardan biri bu arkadaşlar. Uber nereden düşüyor? Uber ve normal Unique arasındaki farkı zaten açıkladım. Yine açıklayayım. Şimdi Uber bu Harlequin, tamam mı? Normal item ise bu. Normal itemde oranlar yazar arkadaşlar. 925'e 1266 oran yazıyor. Yüzdelik yazıyor. Uber Unique'lerde bu oranlar yazmaz arkadaşlar. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Tamam. Şimdi Uber Unique nereden düşer? Arkadaşlar Unique Uber Unique şu gördüğünüz haritanın her yerinden düşebilir. Haritada gezerken bir taşın altındaki bir şeye tıklarsanız ondan bile düşebilir. Ama şu haritada düşme oranı çok düşük. Onu söyleyeyim. Hatta bizim klandan bir arkadaşım birine de 30. kademe pitten Harlequin düştü mesela. O yüzden düşme şansı var ama düşük. Onu söyleyeyim. Ekstradan o zaman ben bunu nerede düşüreceğim? Arkadaşlar 200. kademe seviye bosslara girin. Kesin onlardan düşüyor. En düşme merkezi ise
Şurada Andriel var. Tamam mı? Şu yeni boss. Bir de Duriel var arkadaşlar. Bu iki boss'un 100. seviyede de Uber düşme ihtimali yüksek. 200. seviyede Uber düşme ihtimali yüksek. Şimdi şöyle bir soru da var. 100. seviyeyle 200. seviyenin özür dilerim. 100. seviye ile 200. seviye bossların arasındaki fark nedir? Arkadaşlar 100. seviye bosslarda bir tane ünlük alıyorsunuz. Düşerse işte örnek veriyorum Duriel kesiyorsunuz. Düşerse Uber düşüyor. Ama 200. seviye bosslarda dropları daha yüksek. Onu söyleyeyim sizlere. O yüzden size tavsiyem 200. seviye bossları dönün. O şekilde yapın yani. Bence tavsiyem odur. Bu kadar. Yani bence o şekilde düşürebilirsiniz. Çoğu kişi abi düşmüyor diye yayında chatte yazıyor. Arkadaşlar geçen sezon bir abimiz vardı. 1000 tur Duriel döndü. Düşmedi yani. Şans. Ben mesela Uber'e ihtiyacım yok. İşte öyle giriyorum. Böyle 200'lük boss kesilmesi gerekiyor. Beni çağırıyorlar. Gidiyorum, giriyorum. Uber düşüyor bana. Bak mesela göstereyim size. Nerede bak? 1, 2, 3, 4, 5. Ben sürekli 200 boss farmlayan birisi değilim. Duriel farmlayan birisi değilim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hani ben bu üçüncü çarımız Necro büyücüyü bitirdik. Hani bu üçüncü çarım artı Rogue'u bitirmeye çalışıyorum. Yayınlarda zaten çoğu kişi bilir. Helltide dönüyoruz genelde ya da bir yardım durumu olursa onu yardım ediyoruz. Başka bir şey yapmıyorum çünkü. O yüzden yani böyle düşüyor. Şans. Keşke ticareti olsa da verebilsem. Keşke ama yok. Olmuyor maalesef. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi şey yapın. Bu itleri paylaşayım mı? O konu hakkında gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel bir video olduğunu ve bilgili bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.